Dzień dobry, sanepid. O kurwa. Co ty powiedziałeś? Przepraszam. Sanepid! Sam nie pij. Ja pierdzielę, mam przerąbane normalnie. Sanepid, a ja nie mam fartucha. Kabaret Łowcy.bedo zgraja sześciu facetów z Cieszyna. Powstali w 2002 roku z inicjatywy Grupki Przyjaciół i Studentów Uniwersytetu Śląskiego. Zespół tworzą zagorzały pasjonat Maćkowy Potwór, Maciej Szczech, niespełniony asceta Prymus, Bartosz Gajda, niespełniony muzyk Zlew, Sławek Szczech, niespełniony wyidealizowany konceptualista Góra, Bartosz Góra, mistrz kamuflażu Zakleszcz, Paweł Pinder, portugalski, protestancki, Żyd, ewangelik Basen, Mariusz Kałamaga. Kolejny kameleon. Gdzieś ty tam w lat, co? Myślisz, że co? Rzeczy nie sięgnę? Spierdalaj, bo psem poszczuję. Byłaś stamtąd. Słyszysz? Byłaś. Co ty robisz? Co ty myślisz, jak masz zamknięte oczy, to cię nie widać? No Paweł, optyka się kłania, prawda? Ja ciebie nie widzę, to ty mnie też nie widzisz, chyba logiczne. Stary, masz 33 lata. Raz, dwa, trzy, głupi Sławek. Kurde! To była najlepsza kryjówka w mojej karierze chowanego. Łowcy.b reprezentują humor absurdalny, surrealistyczny. Łączy ich niezwykły sposób obserwowania rzeczywistości i jej parabolizowania na scenie. Ich scenicznym znakiem rozpoznawczym są kolorowe, kultowe już, sweterki. To jedyny kabaret, który wykonuje muzykę wyłącznie na żywo. I'm singing the song. This song named the school, the school, the Scooby-Dooby-Doo. Not Scooby-Dooby-Doo. W większości są to ich własne kompozycje. Zupa, zupa, dupa, zupa, dupa, wszystko ci się pieprzy. I no to zupa, dupa, zupa, dupa, zupa, dupa, zupa, dupa, wszystko ci się pieprzy. Nazwa kabaretu wzięła się z połączenia Łowcy, litery B i kropki pomiędzy. Łowcy, bo wieczorne wyjścia z akademików na miasto chłopcy nazywali wyjściem na łowy, a kropka po łowcach też nieprzypadkowo się tam znalazła. Thank you! Dziękujemy wam bardzo serdecznie.